ธีจึงตบในโอกาสที่เวียประจีจรณาเนคมทันเซิงสรัตนควางแคทดงในปีที่นี้สำนักที่โกการรวมจำในกระบอกสถาบันองค์การมหาชนดำใบก่อสร้างเหตุทางรัชนาสมบัติดำบอนดำเมียนจนเจ็ดเพียรติกรในเกาะเกาะนี่คือเจ้าการเงียบ้านแคทดงในจัดตั้งเจียประจำสำนักเกิดกูได้จีบเพียรโรในกระบอกจนเจ็ดเพียรติขนงนุ๊กยกจะตกหนักบำบัดจอลพิเตบันดาสันก็ผูกมัดบันไดและคณะจำไม่ดำใบเมียมิงอภิวัตผลัตกรรมក្រៅពីចំនួនកំណត់របស់មជ្ឈិមដងណៃនៅទាំងមានគោលនយោបាយដលែកដោយសេចក្តីសម្រេចចិត្តរបស់ក្រុមប្រឹក្សាប្រជាជនខេត្តជាស្ដែងគឺកំណត់ទិសសាងសង់ផ្ទះមេតាធរគណៈចលនាមូលនិធិដើម្បីអ្នកក្ររបស់ខេត្តបានកំណត់កម្រិតទាបបំផុតគឺ80នាទីមួយខ្នងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីបំបត្តិចោលផ្ទះបណ្ដោះអាសន្នរបស់ខេត្តបានសម្រេចផ្គត់ផ្គង់បណ្ដាសេវាកសិកម្មពិសេសគឺពូជដំណាំសត្វធាតុណែនាំជនជាតិភាគតិចឲ្យអនុវត្តវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកទេសចូលក្នុងផលិតកម្មដើម្បីស្ថិតិរបស់គណៈជនជាតិមៀមមីងខ្មែរនៅខេត្តដងណៃមានជាង 6,000 នាក់បានរស់នៅយូរយារមកហើយក្រៅពីនោះនៅមានពលករប្រហែល 15,000 នាក់ទៀតដែលនៅបណ្ដាខេត្តតៃណាំបូមកធ្វើការនៅ34មណ្ឌលឧស្សាហកម្មនៅទីក្រុងលង្ខាន់មានវត្តខ្មែរមួយជាទីសក្ការៈបូជារបស់ប្រជាពលរដ្ឋស័ក្តិខ្មែរ107គ្រួសារវត្តគិរីបុប្ផារាមបានកសាងនៅឆ្នាំ1968ដោយមានវិហារសាលាបានកសាងបណ្ដោះអាសន្នទ្រុឌទ្រោមអស់ហើយឆ្នាំ2008ប្រដេជប្រគុណថៃសវិនបានបរិស័ទអរិទ្ធនីពីខេត្តត្រវិញមកធ្វើជាចៅអធិការតាំងពីឆ្នាំ2011ព្រះអង្គចាប់ផ្ដើមបវារណាពុទ្ធបរិស័ទរួមវិភាកទានជួសជុលព្រះវិហារនិងសាលាឡើងវិញពុទ្ធបរិស័ទរស់នៅឆ្ងាយ30គីឡូម៉ែត្រដូច្នេះក៏មិនអាចនឹងមកវត្តក្រោលថ្ងៃសិលទិញបោគេដាច់ដូចជាវត្តនោះក្រមនេះដោយសារផ្លូវឆ្ងាយក៏មិនអាចនឹងមកហើយការងារក៏មិនសូវបានទំនេរដូចជាពុទ្ធបរិស័ទជាងនៅខាងក្រមដែរទោះបីមានការលំបាកក្រោះថានៅនេះជួយឆ្ងាយហើយដូចជាការជួលជាងឬក៏ព្រឹងប្រាក់ជាងមកនេះក៏មិនសូវគេមិនសូវខ្វះចិត្តមកដោយសារផ្លូវឆ្ងាយអាត្មាក៏មានការលំបាកក្នុងការកសាងដែរផងប៉ុន្តែអាត្មាក៏ខំថែរក្សាខំរក្សានៅការកបូកបាយរចនាដើម្បីជួយផ្សព្វផ្សាយនៅប្របីនៃចិត្តខ្មែរយើងនៅខេត្តដងណៃនេះដែរបងពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តគិរីបុប្ផារស់នៅតាមឃុំសង្កាត់និងស្រុកចិត្តខាងទីក្រុងលង្ខាន់ក្នុងនោះមានប្តីប្រពន្ធលោកថៃភិរុនលោកថៃភិរុនមកដងណៃសាងអាជីពកាលឆ្នាំ2006ដោយមានសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាពេទ្យសត្វអាស្រ័យសាលាវិទ្យាល័យជួនខ្ពស់សហគមន៍ត្រវិញផ្ដល់ជូនកាលពីឆ្នាំ2004លោកភិរុនទៅស៊ីឈ្នួលនៅតាមកសិដ្ឋានចិញ្ចឹមសត្វដោយមានប្រាក់ខែបង្គួរធ្វើការបណ្ដាសន្សំបណ្ដាដល់ឆ្នាំ2013លោករៀបការហើយទិញដីបាន1ហិកតាផ្ទៃដីនេះបានប្តីប្រពន្ធគាត់ដាំដំណាំឈើហូបផ្លែគួបផ្សំនិងចិញ្ចឹមសត្វវិបងសាក្នុងនេះគេហត់ឲ្យយាយយងវានោះបាន25លានធ្វើថែមជុំប្រផែទិញគ្រូបទិញប្រផែហើយដាំដាំខ្នុរកើទិញបានពីរមែតមួយម៉ែងជុំ45ផងទីថាដើដាំដោះលិខិតខ្នុរជាងទីមានយងមានខំគេសុខៅគេទិញចូលគេសុខៅចាប់តាំងពីពេលរៀបការកាលពីឆ្នាំ2013លោកថៃភិរុនឈប់ទៅធ្វើការ
ប្រមុខដំអភិវឌ្ឍកសិដ្ឋានចិញ្ចឹមជ្រូកលោកឲ្យដឹងថារបស់ចិញ្ចឹមជ្រូកມັນខ្វល់ពីអាសន្នជំងឺទេប៉ុន្តែលម្អបំផុតគឺពេលជ្រូកបាត់តម្លៃមួយរយៈពេលដោយសារជ្រូកបាត់តម្លៃប្តីប្រពន្ធគាត់ត្រូវធ្វើសាច់ប្រហែល400ក្បាលដើម្បីលក់រាយដោយបំណងរកដើមទុនវិញបានខ្លះៗដល់បទពិសោធន៍បច្ចុប្បន្នគ្រួសាររក្សាវងជ្រូកតែប្រហែល300ក្បាលប៉ុណ្ណោះ ការនេះបានរៀនចេញសាលាឲ្យខាងគ្រួសាររក្សាវងជ្រូកតែប្រហែល300ក្បាលប៉ុណ្ណោះការនេះបានរៀនចេញសាលាឲ្យខាងគ្រួសាររក្សាវងជ្រូកតែប្រហែល300ក្បាលប៉ុណ្ណោះក្រៅពីការដាំដុះនិងចិញ្ចឹមសត្វប្តីប្រពន្ធលោកថៃភិរុននៅទាំងឆ្លៀតពេលធ្វើនំលក់ឲ្យឈ្មួញនៅតាមខេត្តទៀតផងរបរនេះអាស្រ័យប្រពន្ធគាត់បង្កើតជួយឲ្យគ្រួសារមានចំណូលទើបរាល់ថ្ងៃលោកភិរុនសុទ្ធតែចំណាយពេលជួយប្រពន្ធរៀបចំវត្ថុធាតុដ
rõ nãy con trong nuôi tài sản trên cho hồi quân đấy hay đó vì nuôi tơ thơ bạn không thơ rồi xí bạn trở nó thì cuộc cùng lặng thơ thì lặng thơ đâu con khoa rộn tí đấy mà cứ cái nặng nay nặng năm tít bỏ ngôn thì đấy nó cái mình vô trong vô y nè nó vẫn không thơ thơ bạn trong ngày pi tì krong long khánh prahel mà hai km sọc xuân lộc chia con lấy ruột nợ rồi bao chuyện chết phép tay chia chân khi nông nước miền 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 khmai chết mùi bón buồn rồi nẹ phong này chân năm mùi bón bón buồn rồi chết sắp rằm cửa xa lột thạch vương ruộng cho mùi miền miền nhiệt sẵn đàn bị khai trở vinh làng mốc không bình mình không xuôi ca sọc xuân lọc sáng à dịp thông làng lột thạch vương ban ở phục mặt này kết cua oi điện sốt đôi chia mật phía đài đòi chân năm mùi bón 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 rồi cao sắp rằm lột riêng cả hai promo sân xong bà tình đầy sài bàn chiêng bà mùi hệ tà. Ông già cũng... Ở bục nhóm bà tài cụ xa lập bạc mà là hai có khả miên ở đây thì lìa vậy đây. À sài bàn rọt đầm náy phù mì phía cho chất tốc nạ đâm bốn ở bộ tuần chùm nối bụi đầm nằm sát hình châm tới bà nhóm thuê bàn phòl chạp bà đám chùa đầy thuê bàn thèm thuê bàn tớp tình bàn bì bày hệ tà bàn tọp móc tình trạ tố mà xin cắt. Đâm bấy bầm ra ôi đâm ra ca đâm sở lúc thạch vương chắp đâm sân xong prác rồi hãy bôl prác thịnh ạ kia bằng thèm đâm bấy tinh mà xin cắt bọc trong rõ nâng mà xin phía tinh mà xin bì bạp hết ní xong khăn cư lục vương xâm ra thuốc đầy rồi bác cử đô xa cắt bằng thoi prác xì chân nguồn vì xác cư bê sở tùm rồi phùl mà xin cắt mặt bàn bằng nát ôi trở khôi sở cởi bì chân năm xong xài sân xong lúc thạch vương tinh thèm mà xin cắt bọc trong rõ thay mùi cường Massin promote hot bao sợi bì krung, nung machine mu jump bang, đập bay twer, si chnul, mía mink nung pum srop, đem mía mía sợi tung pum prahel, mroi sắm sắp hết tay, bang mía mía pallet sợi bì ra đời, phút mía ra đời, bê chân hai, tớp machine đã tinh nít, bang chuôi ơi lục vương, bang gun, prak chum dole. Ba kut machine o, tlai chnul, mùi nẹt, nung machine pure, chuôi tam bun nẹt, đặc sợi tam tiết, bê chia ra đời nít. Cắt thái nằm một tế hỏi kế cứ bằng bì rồi phản đồng. Tu tuột rồi thái, dương nơi chùm đánh ban bì rồi phản đồng và cắt ban mùi rồi cống cứ rộ ban bì rồi liền. Tu tuột ca khôi khát rồi thái, dương nơi xoal ban mùi rồi hạ sập liền. Còn nơi sọc xuân lọc đáy, không làng mình miên trân phùm, miên chuyên triệt hoa rốt nơi cổ cỏ, đôi miên chiêng bay bòn cổ xà. Mẹ mình chỉ chẳng, mình trăm tài phía nhận rơi lực áp hệ rẽ tùm niên tùm loa bằng nốt tế. Nơi thêm tiền khách khom áp hí vọt thuơ ai chì bà cắm tiệp phòng. Nơi phụng đồng mình, lúc lương tăng sàng,
ban bằng cách mua lạt than phát đất chấm rót tăng vị chân pi pòn bay mục đích đâm nạc cao làm bác đòi sang ati pol nei a son chấm ngữ tới lúc cùng riêng tây chia cầm hồn hao chè chấm niên khang thua ai chi vật cam kêu dân tạc cam chân này bắn đa kêu bắn la electronic kêu bắn la machine usaha cam bằng cách càng nhiệt thua oi pol có nơi phù mịp hiếc chiêng mà phải niệm chuyển sang lĩnh vực thấy được cái ngành cơ khí chế tạo nhóm bằng bài mốc vì say dân tạc cam chân này và đang bị nút nhóm thua vì say dân tạc cam thua nơi một tầm nính ni hà rõn mươi chùm nuôn rốt ẩm náy có bằng coi lệ khả năng oi đôi chí ông bì bọn đà cỡ đá xa nắm cực giang khả năng ẩm lòng bèo thua bằng phố nơi phù mịp hiếc con chùm nuôi oi mua là thán nâng cực hôn ba đi chùm đàn cực hôn hào chế thua xa cam áp hiếp xâm khăn cứ xoay ngược bà phục tầm nính rốt bác đầy cua màu cây chân này mình dốt tầm nính nơi phù mịp hiếc cam áp có tăng tay miên ca nghe thua xa thê rập hiếp đôi chân này hỏi tớp cực hôn tiện tiên bàn phù lọc coi chế chân đại thlop tư rộ xì chân ngay vươn mọc sọc cầm nạt vinh phù lọc coi chế chân bàn sáp chọp nâng cực hôn dù chân nắm đôi miên chùm đô xa thê rập hiếp tăng bì bèl phù đô mọc chùm niên khang dân tạc cam chân này đâm bay chạy top đâm ra ca phá lít cực hôn hào chế nơi tiên dục chất tục nạc bằng đọc bằng đào rộp bò ôi phô lô co thamay thiệt phòng lúc đang hài lóng miết bác phí xót thuê dân tạc cầm nơi tam mua lật than phá lít mùi chùm nướn nơi tì cực hôn Hồ Chí Minh bê tra lọc tay sọc cầm nát nâng xóm chô thuê ca nơi cực hôn hào chế lúc bàn bằng đọc bằng đào thêm nay cây chân này phá lít tập hòl đôi tụ tốt bàn bạc chùm nướn bì bằng bì đó bằng bay liến đón việc khai nói chung cũng có miền rộp bà khá khá sạp hai chôn mộc tình này dương có riêng sốt bằng thêm tiết khăn nông cửa hôn có miền bằng đọc bằng đá chậm này đang bằng thêm mùi chùm nuôn bởi bốn có thua cá nơi cửa hôn chết tiết đài bạc khái cực tớ có sự thể rập hiệp bằng cuộc đài chùm phút xa hạ cùng hạ sập mùi chùm chết thiệt tích rùm rùa chùm mùi chùm này khát đông này bằng sắp xài chân cô nơi dụ bài bì xe bì xe chúi ôi chiến mở rối cao sắp rộng buôn bọn nhẹ chi chuẩn diện phiệt tích bằng sự ngọc chất sẵn nặng nơi sang ạ chịp khuyên chấp bạc bẩm phót cứ cô nơi dụ mai chùm đuổi tiết tuần ăn được cửa chúi miền miền áp hi vọt phá lật tạc cầm chiên lan thủ thịa khăn ông nút miền cửa xa khám ai chi chả đánh đài tăng lầm nơi thàn dụ chân nắm mọc hai phòng đài đòi lấy chùm buôn bộ lọc có khám ai bà mát bà bàm bọn nhẹ đài cầm bông tài thuê cá nơi tam mần đô lô xa hạ cầm cứ cái nẹ chuẩn chết cầm bông tài chùm riêng chuôn cầm bạc xa phải chi chuẩn khét đồng này ôi bình nét ăn ở mắt côn dụng bài ăn ở cụ mươi chùm nướng xâm rắp ôi phô lô cò khám ai đài mong phí bà đa khai tây nam bộ xâm khăn cư chùm nướng tiết có sang Kristan ở Prum nơi ta mần đồn ưu xa hạ cầm côn dụng bài ní cứ chạy ca có sự quả nở ca rung trong này áp hi vọt khát đồng này rộp bó phô lô cò này dây ruộm nâng phô lô cò khám ai này dây đời lại xâm khâm thà côn dụng bài ní nâng chắp bàm sắp xáy chuối mìa mình miết bàn thêm lạc hẳn áp hi vọt chi bộ phía phô lô này.